Mae wedi. Mae wedi cael hefyd. O, wi'n bles iawn. Wi'n bles iawn i Jill Abrahall a Lottie Stevens. Dim well wedi priodi Lottie. Wedi cael y brif gen parcoc. Dyma nhw, Lottie ar gwyneb a coch, yn perchen y gaseg. Wel, bydd dagre mawr yn dod nawr, wy'n siŵr. Dyn bach o sioc ar hyn o bryd. Ond Floyd yn llwy pwding yn cadw troi'r mix yma, wy'n credu. Wedi mixo pethach lan heddi, mae rhaid gweud. Ond mae'n disgwyl yn picture, mae rhaid gweud. Yn y llydd y cysig ifanc, ymlaen, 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 trwy'r dyrnodau i ennill brif bencampwriaeth yr adran A, yn neud ni wrth gwrs yn cael yr tlws Captain Howson am y gamp na. A wy ddim yn siŵr os wylai'n reit, ond mi'n credu bod y berniad wedi penderfynu taw y gaseg Palomino oedd yn is yn gampwr. Mae'n disgwyl fel i fi, ie. Cil Wobrodd, Shamrock Lake Silk Hortensia, i enyllydd un o'r dosbarthu am caseg wag. A dyma hi y Palomino yn is bengampwr yn yr adran a blwyddyn hyn. Yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig ac yn cael gafel ar glws Captain Howson hefyd, mae Flaiden Llwy Pwdin yn cael ei harwen gan Katie Parry, newydd yn ôl o Awstralia ac yn falch iawn bod hi wedi wneud hefyd. Mae'n disgwyl fel bod Jan yn bles iawn i roi yn bengampwr fyd. Diwrnod gwych. Yn hedfan hibor i steddlef yn hyn, mae pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig, Flaiden Llwy Pwdin, yn cael ei harwen yn gelfydd iawn ac yn fuddugol ieithus iawn hefyd fanna, gan Katie Parry. Newydd yn ôl Awstralia ac wrth i bodd i bod hi wedi dod yma fel bod hi'n ennill y bencampwriaeth ac yn cael gafel ar clws arbennig iawn. Llon gyfychedig gwresog i Flaiden Llwy Pwdin. Thank you.